Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على صاحب الشفاعة نبي الرحمة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا وأنت مولانا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه أهل السعادة والتابعين لهم بالاستقامة إلى قيام الساعة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. أما بعد، معاشر المسلمين المسلمات وجمرة المؤمنين المؤمنات، terkhusus hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat rahimani wa rahimakumullah. Jemaah salat maghrib yang mudah-mudahan senantiasa Allah kurniakan kebaikan dalam kehidupan, senantiasa Allah kalungkan jambangan kasih sayang terbesar daripada Allahu Jalla wa'ala. Maka alhamdulillah sekali lagi untuk tempoh yang begitu lama barangkali dipertemukan untuk menyatu dalam kerangka kecintaan kepada ilmu, kerana dengan ilmulah yang membawa kita makin faham akan acuan aturan kehidupan. Mahu diperlakukan apa kehidupan ini, adakah sesuai dengan kehendaknya Allah? Itu tergantung sejauh mana ilmu bermanfaat kepada amal dalam memahami kerangka kehidupan ini. Kita menyambung perbahasan mengutip maqalah ilmu di dalam kitab Nasaihul Ibad, masih terkait dengan nasihat 4 perkara. Dan hari ini kita akan melihat 4 ciri kebinasaan, 4 ciri kebinasaan. Al-Imam An-Nawawi Al-Jawi Al-Bantani, pengarang kepada kitab Nasaihul Ibad, di saat menakalkan maqalah ilmu terkait dengan nasihat 4 perkara ini, mengambil kefahaman daripada satu sabdaan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wassalam. Alamatus syaqawati arba'atu. Alamatus syaqawah arba'atun. Tanda-tanda ataupun alamat kebinasaan ada 4.
kitab ini sedikit kita berikan pengantar terkait dengan ihsan, pembentukan akhlakul karimah untuk refleksi muhasabah diri. Maka kalaulah keempat-empat ciri yang bakal disebutkan ini tidak ada dalam batang tubuh kita, alhamdulillah. Tetapi kalau singgah, itu alamat kita termasuk dalam kelompok yang dibinasakan. Satu, nisyanud dzunubi al-madhiyah. Perilaku seseorang yang binasa, nisyanud dzunub, melupakan, mudah melupakan, adz-dzunubi, dosa, al-madhiyah, yang lepas. Maka kalaulah kita termasuk dalam bahagian orang yang mudah melupakan maksiat, dosa yang kita lakukan, binasa. Kerana kalau ada orang mudah melupakan maksiat yang dilakukan, ada kecenderungan untuk mengulangi. Maka sebab itu di antara khasiat akan datangnya kebenihan di saat kita melebutkan, melafazkan astaghfirullah, di antara yang diajarkan oleh para alimil ulama, layangkan dosa kita sebelum kita tidur, minimum lah sebelum tidur, istirahat, istighfar, dilayangkan apa yang telah diperlakukan hari ini yang bentuknya maksiat kepada Allah. Barangkali tadi ada mengucapkan perkataan yang mengguris hati, temarakan, barangkali tadi apapun yang bentuknya maksiat. Maka melupakan, mudah melupakan dosa yang lalu, satu daripada ciri awal binasa kita. Kita termasuk dalam kelompok binasa. Kerana wahia indallahi mahfuzatun, di sisi Allah tidak ada yang lupa. Jangankan yang hari ini, yang minggu lepas, yang puluhan tahun lepas, itu dicatat oleh Allah, oleh para malaikatnya Allah, khusus tempatnya, kejadiannya, masanya dicatatkan. Nanti akan dibentangkan di yaumul mahsyar satu persatu. Kesaat itulah kita tahu langit itu tinggi ke rendah. Setiap saat yang kita lakukan, setiap tutur kata yang kita bicarakan, setiap perilaku hati kita yang kita detikkan, itu akan dipaparkan. Maka sebab itu jangan mudah melupakan dosa-dosa yang kita lakukan. Ingat supaya ada motivasi untuk tidak mengulangi dosa yang dilakukan itu. Satu. Yang kedua, wa dzikrul hasanati al-madhiyah, mengingat-ingat kebaikan. Kalau kita termasuk dalam kategori orang yang suka mengingat-ingat kebaikan kita, binasa. Kenapa? Orang yang mudah mengingat-ingat kebaikannya dikhawatiri akan tidak termotivasi untuk mengulangi. Kenapa tak sedekah hari ini? Kan semalam dah sedekah, kan banyak sangat, payah juga. Maka kebaikan kita itu lupa-lupakan. Kenapa sudah tidak qiyamul lail? Kenapa sudah tidak tahajud? Bulan Ramadan yang lepas, pulun habisan. Walaupun 29 hari, Masya Allah, pulun habis-habis. Maka sebab itu ada ungkapan ainar Ramadan ba'da Ramadan. Di manakah Ramadan setelah Ramadan? Ukuran keberhasilan Ramadan bukan ketika Ramadan. Ukuran kejayaan, natijah kebaikan yang kita semai ketika Ramadan diukur setelah Ramadan. Maka kalau ada orang sebelum Ramadan jauh daripada masjid, jauh daripada surau, jauh daripada ibadah, masuk Ramadan alhamdulillah datang ke masjid rajin, sedekah tekun, yang lain ibadah dilaksanakan, tahajud dijalankan. Berlalu Ramadan diangkut bersama ibadah itu, maka sia-sia ibadah, tidak ada hasil. Aina Ramadan ba'da Ramadan. Di manakah Ramadan? Setelah Ramadan. Mengukur la'allakum tattaqun itu bukan ketika Ramadan, tetapi setelah perginya Ramadan, yang tidak ada jaminan akan sekali lagi dipertemukan dengan Ramadan al-Mubarak. Yang kita harus ingat itu kebaikan orang kepada kita, kebaikan kita kepada orang, lupa-lupakan untuk memberikan satu dorongan, ulang-ulang kebaikan itu. Kita dah tolong kawan, lupakan, esok tolong lagi. Kerana
Mudah-mudahan penat lelah kita menyulam ibadah itu diterima oleh Allah Jalla wa'ala. Maka kalau kita termasuk dalam zikrul hasanatil madiyah wala yadri akubilat amruddah, kenapa kita dilarang untuk mengingat kebaikan kita? Kerana wala yadri, belum tentu diterima oleh Allah, boleh jadi ditolak oleh Allah. Kita berkira-kira Allah menerima ibadah kita, padahal itu ibarat debu yang berterbangan di saat kita dihadapkan ke hadratnya Allah. Maka sebab itu di saat orang sakit menanggung sakaratul maut, matanya terbeliak, ada ulama ahlul qalbu musawwifin dalam kalangan ahlul tasawuf yang menyebabkan manusia terbeliak biji matanya ada dua hal. Satu, telah melihat, dihadapkan apa yang bakal ditempuh. Satu. Yang kedua, dia mencari di belahan kehidupannya itu sudah ada ataupun tidak sujudnya, walaupun satu sujud yang diterima oleh Allah, dicari-cari ada ataupun belum satu hari puasa yang diterima oleh Allah. Kalau ada satu hari, alhamdulillah. Boleh jadi sudah ribuan hari daripada puluhan tahun Ramadan yang dihadirkan dalam kehidupan kita, belum ada satu hari pun yang diterima oleh Allah puasa yang kita kerjakan. Maka dicari-cari sudah ada apa atau belum satu kupang duit yang kita keluarkan sedekah yang diterima oleh Allah. Kalau belum, ini kasih sayang daripada Allah, diberikan kesempatan hidup, ayolah lakukan. Wa dzikrul hasanatil madiyah wa la yudri akubilat amruddat. Janganlah kalau ada orang mudah mengingat kebaikan yang dilakukan padahal belum tentu diterima oleh Allah, boleh jadi ditolak. Kerana sifat daripada ibadah itu harus terangkai padanya urusan syariat, urusan hakikat, urusan tasawuf fiqih, aqidah, tasawuf harus berangkaian. Tolak salah satu pincang, batil. Kerana ketiga ini harus bercantum. Solat ada sifatnya zahir, solat ada perjalanan hati, perjalanan batin, ada tasawufnya, ada sifatnya ihsan, ada sifatnya perjalanan salat itu. Boleh jadi kita tidak temukan kelazatan ketika beribadah, ketika melakukan perpindahan rukun daripada qiyam, ruku', i'tidal, sujud, kembali melaksanakan. Kenapa kita tidak merasakan kebenihan iman itu, kebenihan hati itu? Barangkali kita yang kurang faham daripada apa yang kita kerjakan. Berawal daripada kebenihan hati. Ini yang luar biasa ada kepada ketupat itu, tuan-tuan. Ketupat itu apa maksudnya? Orang yang mencipta makanan itu bukan calang-calang orang, kerana di situ ada falsafah yang kalau dikaji ada khazanah ilmu yang luas. Ketupat itu dari bahasa Jawa yang bermakna jatinun nur, jatining nur ataupun janur. Janur itu maksudnya daun kelapa muda. Kenapa bentuknya tiga segi? Islam, iman, ihsan. Apa yang dibalut? Beras. Kerana beras kalau kita tak nak nasi itu pagi, malam kalau tak dimakan basi. Tapi kalau diubah kepada pulut, bekalnya. Kerana orang dulu mengembara jauh perjalanan, perlukan bekal yang tahan lama. Simboliknya begitu kepada kehidupan kita. Kehidupan ini perlukan bekal dalam perjalanan sebagai manusia. Apa bekal yang terbaik? Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Kerana beras itu sinonim dengan bangsa Nusantara, bangsa kita orang Melayu, maka dijadikan itu sebagai warnanya putih. Kalau sudah bekalnya kebenihan hati itu putih, yang lain urusan mudah. Maka pada ketupat itu ada ilmunya. Sebab itu di saat kita memandang sesuatu hal, kalau ada ilmu terasa sesuatu yang lain. Bahkan pendapat yang banyak mengatakan itu datang daripada Wali Songo yang menjadikan ataupun yang mencipta makanan itu. Yang ketiga, ciri kebinasaan yang boleh singgah kepada diri seseorang sekiranya seseorang memiliki sifat itu
maka dia binasa. Wa nadharuhu, ini saya dah baca ke di sini, macam seolah-olah saya dah baca. Mungkin tak apalah, kalau dah baca kita ulang kaji. Wa nadharuhu ila man fawqahu fid dunya. Wa nadharuhu, memandang, ila man, apapun di atas yang terkait dengan urusan fid dunya. Ini saya dah baca di sini. Binasa seseorang itu kalau memandang hal-hal yang terkait dengan dunia. Kalau seseorang itu memakai pakaian dunia, maka dia disanjung-sanjung. Orang yang datang ke rumah kita open house, kalau ada gelaran, maka kita santun habis-habisan. Kerana pakaiannya dunia, kerana kita melihat orang itu kerana pangkatnya, hartanya. Ini banyak berlaku pulang ke kampung. Kalau ada mertua yang melayan menantunya, kalau menantunya ada kerja yang bagus, maka dilayan. Seolah-olah itulah rajanya. Kalau ada menantu yang kerja biasa-biasanya, pandang tak pandang, binasa. Kerana itu yang dipandang dalam hatinya. Wa nadharuhu ila man fawqahu fid dunya. Apapun yang terkait dengan dunia itu dipandang tinggi. Daripada satu sisi perlu ada penjelasan yang baik. Tidak salah, tapi kalau berlebihan, itu yang salah. Dalam apapun berlebihan itu akan memberikan kerumitan, itu akan memberikan masalah. Jangan sampai memuja manusia itu terkait dengan hal-hal keduniaan. Memberikan penghormatan sebatas manusia. Hormatilah manusia. Contohnya kalau kita bertanyakan anak kawan kita ini belajar di mana? Oh, di overseas. Kita pun wah, ini anak belajar bertahfiz, nanti nak kerja apa? Masya Allah. Padahal itulah yang akan memberikan barangkali bimbingan ke dalam syurganya Allah. Barangkali di situ diikhlaskan niat, rezeki diatur oleh Allah. Harus pada jalan ikhtiar, ikhtiarkan semampu yang boleh. Yang keempat, wa nadharuhu ila man dunahu fid din, dan memandang orang yang memakai pakaian agama rendah, binasa. Datang orang, kalau ada kawan-kawan kita yang bicara agama, layan tidak layan. Dan ini banyak berlaku dalam masyarakat kita. Kalau kita memandang sesuatu yang sifatnya keagamaan, maka kita merendah-rendahkan. Datang orang yang ingin memberikan kebaikan kepada agama, mengajak seruan keagamaan, maka kita tidak mengendahkan. Itu banyak berlaku di masyarakat kita. Kita ni nak buat program surau, minta peruntukan sikit 200 okey lah. Jadi kita ni nak buat pesta ni 15,000 cukup. Tak cukup tu, tambah lagi. Ni bukan kat sini ni, Zimbabwe. Ni saya ingat saya dah baca kat sini, kita teruskan yang lain saya baca. Masih terkait dengan 4 nasihat akan 4 perkara. Yang tadi kita telah sebutkan asyaqawah, iaitu kebinasaan. 4 ciri kebinasaan, maka dihitung sukan. Kalau kita memiliki hal tadi, maka binasa. Macam mana kita nak mengelakkan daripada binasa? Lawan daripada yang tadi. Kalaulah kita ada memiliki sifat yang mudah melupakan az-zunubi, maka kita harus lawan itu. Zikrul zunubi, ingat akan dosa-dosa kita, supaya ada motivasi untuk banyakkan istighfar. Kalau kita jenis orang yang mudah mengingat kebaikan kita, maka nisyanul hasanat, lupa-lupakan kebaikan kita kepada orang, tetapi harus diingat kebaikan orang kepada kita. Pandanglah urusan-urusan agama, urusan-urusan haknya Allah, keutamaan Allah mengatasi yang lain-lainnya, dengan tidak mengabaikan dunia. Kalau kita memahami tinggalkan dunia, maka orang yang akan ambil dunia. Berikan pesan kepada anak-anak kita, belajar rajin-rajin jadi yang terbaik. Kalau kita tidak mengambil bahagian daripada dunia, orang yang tidak memahami agama akan mengambil dunia. Kalau kita tidak berprestasi tentang urusan keduniaan kita, orang lain yang akan berprestasi. Begitu. Itu disebut oleh kebanyakan kalam ulama, jangan tinggalkan dunia. Di saat kita meninggalkan dunia, orang yang akan mengambil bahagian daripada dunia itu. Seterusnya nasihat akan 4 perkara, iaitu panji keimanan. Ada 4. Laju sikit lagi.
Inna sya'airal imani arba'atun. Ada 4 panji keimanan. Ini kitab ini alhamdulillah mudah disusun. Nasihat 4 perkara telah disusun ya. Inna sya'airal imani arba'atun. Ini mudah dihafal tuan-tuan. Ada 4 panji ataupun yang diperjuangkan ataupun yang ditegakkan yang harus menjadi tunjang dalam kehidupan kita. Kalau kita mengaku beriman harus ada 4 ini. 1, at-taqwa wal haya'u wasyukru was-sabr. 4. At-taqwa wal haya'u wasyukru was-sabr. Ini bukan daripada hadis, ini qaul hukama. Hakim orang bijaksana, hukama orang-orang yang bijaksana. Itu jamak. Panji keimanan ada 4. Taqwa. Taqwa al-amalu bi ta'atillah wa tarki ma'asillah. Melakukan amalan untuk taat kepada Allah, meninggalkan apa jua bentuk maksiat. Itu taqwa. Bahkan Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala mengatakan taqwa itu takut. Takut sehingga mendorong satu lagi ta'at. Kalau bahasa Arab pakai ta. Takut yang membawa kepada taat itu disebut dengan taqwa. Siapa kata? Imam Al-Ghazali kata. Mudah Taqwa itu kita takut kepada Allah sehingga mendorongkan untuk taat. Makin bagus ibadah kita, makin rajin qiraatul Quran kita, makin senang kita membantu orang, makin taat kita berbakti kepada ibu dan ayah. Wal haya'u, sifat malu. Dan sifat inilah yang sudah mulai menghakis dalam kehidupan kita. Tak kira musim raya tak raya tuan-tuan malu itu sudah kebanyakan orang sudah menggadaikan sifat malu apapun urusannya, baik yang berbisnes, baik yang lain-lain. Kalau sudah hilang perasaan malu, maka lakukan apa yang kamu ingin lakukan dalam hidup ini. Idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Ini kalimat yang cukup besar. Kenapa? Kerana pernah meniti di bibir setiap para nabi, para rasul. Kalau tuan-tuan ingin tahu perkataan yang pernah disebutkan oleh Nabi Adam, pernah disebutkan oleh Nabi Idris, pernah disebutkan oleh Nabi Nuh, yang lain-lain sampai kepada Nabi Muhammad, di antara kalimah yang pernah disebutkan, idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Nabi Muhammad pernah menyebutkan, Nabi Yunus, Ibrahim, Musa, yang lain semua pernah menyebutkan, Zulkifli, Yahya, yang lain-lain pernah menyebutkan kalimah itu. Apabila sudah hilang perasaan malu dalam diri kamu, maka lakukan apa yang kamu nak lakukan dalam hidup. Sudah hilang malu kita sebagai manusia. Apabila sudah hilang malu kita sebagai seorang anak, maruah ibu dan ayah digadai. Apabila sudah hilang malu kita sebagai manusia, sebagai peniaga yang beriman, maka apa pun yang dilakukan asal untung. Kalau orang yang terlibat ni, mohon maaf, kalau yang tak setuju silakan. Terlibat dengan perniagaan, kan ada sesuatu yang lebih besar kerangkanya, iaitulah agama. Jangan sekadar disebutkan matlamat tidak menghalalkan cara, tetapi harus difahami setiap butir huruf yang melekat padanya itu. Akhirnya rosak masyarakat kita hari ini. Yang dihambat itu adalah keduniaan. Allah itu menyuruh kita bekerja, tidak disuruh menjadi kaya. Kaya alhamdulillah. Kalau disuruh menjadi kaya, yang disuruh menjadi kaya yang miskin akan ke neraka. Tapi tidak begitu, bekerjalah. Memilih yang halal. Halal dari sudut sumbernya, halal dari sudut kaedah mendapatkannya, halal dari sudut bagaimana dibelanjakannya. Kerana tidak akan berganjak kaki seorang anak Adam di yaumul mahsyar, melainkan akan disoal 4 perkara. Idza lam tazul qadam 'abdi yaumil qiyamah hatta yus'al min 4. Tentang ilmunya, bagaimana didapatkan dan macam mana dimanfaatkan. Ilmu harus dimanfaatkan. Tentang umurnya, bagaimana dihabiskan. Tentang tubuhnya, macam mana digunakan. Tubuh yang sihat tidak digunakan untuk ibadah. Ini satu soalan. Tubuh, ilmu, umur, satu soalan. Tapi terkait dengan harta, dari mana dan ke mana, ada 2 soalan. Maka berat itu, tidak berganjak kaki di yaumul mahsyar, melainkan lepas soalan itu.
Maka kalau orang menjadikan malu sebagai pakaiannya, dilihat bekerja, berprestasi, dapat keuntungan, silakan, tidak dilarang, tapi harus pada kerangka syarak. Itu yang membezakan di antara orang yang memahami Islam bukan sekadar salatnya, Islam bukan sekadar puasanya, tetapi Islam itu setiap aturan kehidupan. Baik cara kita bercakap, baik cara kita bergaul, baik cara kita ke rumah ni. Masya Allah, ini musim-musim open house. Esok saya ada 2 open house. Dan itu timbangannya besar di sisi Allah. Kerana amal yang paling Allah cintai setelah hal-hal yang wajib, tuan-tuan, apa dia? Bahkan inilah dalil yang menjadikan sandaran untuk berikan duit raya. Inna ahabbal a'mali ilallahi ba'dal faraid. Amal yang paling Allah cintai, bukan ringan-ringan ni, amal yang paling Allah sukai setelah puasa, setelah salat, setelah haji bagi yang mampu. Mendatang ini musim haji pula, zakat bagi yang mampu. Setelah hal-hal yang wajib ini, apa yang berada pada ranking paling tinggi? Idkhalus sarur 'ala muslim, memasukkan bahagia, sukacita, gembira kepada orang muslim. Ada saudara kita, rakan-rakan kita, jiran kita panggil untuk open house, pergilah tuan-tuan, harus dengan adab. Pergi dengan adab, itu memenuhi. Kita datang ke rumah seseorang, tuan-tuan, di antara petanda rumah itu disukai oleh Allah, di antara petanda rumah itu disenangi oleh para malaikatnya Allah, kerana sering diundang, sering disenangi orang yang datang. Tapi kalau kita lihat rumah itu tak pernah didatangi oleh orang, ada masalah. Kalau kita ke rumah seseorang, kita merasa senang hati, merasa tenang hati, itu petanda Allah suka akan isi rumah itu. Dan apabila kita ini sedikit adab, kalau kita ke rumah open house, tuan, kita makan, berikan sedikit pujian, berikan pujian, sedap, alhamdulillah, kegembiraan. Idkhalus sarur 'ala muslim, pujilah tuan-tuan, jangan berlama-lama sangat, melainkan rumah yang saudara mara kita itu perbahasan yang lain. Makan, diperhatikan anak-anak kita itu, dan pujilah, Masya Allah, itu akan memberikan kegembiraan. Duit raya, tuan-tuan, belum pernah itu. Apabila saat kita memberikan duit raya itu, siapa yang paling bahagia? Sebelum penerima merasa bahagia, yang memberi itu dulu Allah campakkan kebahagiaan. Belum pernah setakat kehidupan saya sampai ke saat ini saya melihat ada orang memberikan duit raya menangis. Kenapa menangis pula ni? Habis dah duit saya. Tak ada. Allah memberikan kebahagiaan, walaupun yang jahil memberikan duit raya itu. Wasyukru, syukur kepada Allah. Syukur ini puji pada yang memiliki segala sifat kesempurnaan, yang memiliki segala sesuatu, yakni Allahu Jalla Jalaluh. Dan yang keempat, ciri kebinasaan itu adalah sabar. Tuan-tuan, kalau ada jalan singkat untuk mendapatkan sesuatu yang kita inginkan dalam hidup ini, kalaulah ada jalan pintas untuk mendapatkan sesuatu dalam hidup ini, maka jalanannya adalah tetap melalui payahnya kesabaran itu. Sabar itu ada hal-hal yang tidak mudah, tetapi itulah yang akan memberikan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kerana Nabi ada menyebutkan terkait dengan sabar ini, zirwatul imani arba'atun khilal. As-sabru ini disebutkan yang paling awal itu as-sabru lil hukmi, sabar kita menerima ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan pada qaul yang lain, bis-sabri tanalu ma turidu. Sabar itulah antara azimat, antara tongkat sakti untuk mendapatkan sesuatu yang kita inginkan. Sabar. Wa bit taqwa balinu lakal hadid. Dengan takwa kita boleh melembutkan ataupun melunakkan besi. Tetapi disebutkan sabar itu pada maqam yang tertentu. Bahkan ada satu tingkatan syurga, ada satu pintu dilewati oleh orang yang akan ke syurga
harus melalui satu pintu. Istimewa pintu itu adalah bagi orang yang khusus bersabar pada saat diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itu 4 panji keimanan dalam kehidupan. Bagaimana dengan pokok kehidupan? Disebutkan ada 4 juga. Dalam kehidupan kita ini ada pokok-pokoknya. Al-ummahatu arba'atun. Ummu tu pokok induk. Dan ada satu penerangan ataupun ada satu hujah yang bagus kenapa Rasulullah itu disebut dengan ummi. Itu jarang ulama membahaskan. Tetapi orang menjuruskan kepada ummi itu adalah yang tidak boleh membaca, tidak boleh menulis. Tapi ada ulama ahli bahasa itu mengatakan ummu kan maksudnya induk, ibu. Rasulullah diberi gelar ummi bukan dialah sepakat para alimul ulama Rasulullah tidak pandai membaca, tidak pandai menulis, itu bukan kekurangan. Bahkan itu akan nanti menjadi hujah bagi orang yang akan mendakwa Al-Quran itu adalah karangannya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada satu sisi, ulama ini menjelaskan ummi, kenapa Rasulullah diberi gelar ummi yang maksudnya ibu, yang maksudnya induk, kerana Rasulullah induk segala ilmu. Rasulullah datang segala keterangan ilmu. Bukan kekurangan di situ. Sumber segala ilmu, sumber ummu. Al-ummahati arba'un. Maka kalau orang kata supaya kita menjaga adab dengan Rasulullah, walaupun kalau kita menggunakan hujah untuk menjawab orang yang nanti akan berandaian Al-Quran itu dikarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu bab. Bab yang lain ummu itu kan maksudnya induk, ibu, menunjukkan Rasulullah itulah induk ataupun sumber segala ilmu. Baik fikih, syariat, akidah, bahkan hal-hal yang lain. Para nabi dan para rasul itu diberikan keterangan ilmu wahyu daripada Allah. Mereka lah menakun keilmuan. Daripada mereka lah datangnya kefahaman ataupun jalan kita mengenal Allah Jalla wa'ala. Al-ummahatu arba'un. Ini pergi kepada bab apakah pokok dalam kehidupan. Ada 4. Al-ummahatu arba'un. Ada 4 pokok ataupun induk dalam kehidupan. 1 ummul adwiyah, 2 wa ummul adabi, wa ummul ibadati, wa ummul amani. Ummul adwiyah, pokok segala ubat. Apa dia pokok segala ubat? Wa ummul adabi, pokok segala adab wal akhlaq. Wa ummul ibadati, pokok kepada ibadah, pokok kepada ibadah. Wa ummul amani, dan pokok kepada cita-cita, keinginan kita. Ada 4 pokok kehidupan ini, dan manusia akan berlegar kepada 4 ini. Pokok kepada ubat ini terkait dengan pribadi kita. Apa pokok kepada ubat? Fa ummul adwiyati qillatul akli, kurangkan makan. Pokok kepada ubat. Pokok kepada ubat, induk kepada ubat, kurangkan makan. Maka kalaulah perut kita ni batnun ghairu mubalah, diisi dengan hal-hal yang tanpa had, tanpa sempadan, datangnya penyakit. Pernah kita dengarkan perut itu sumber penyakit? Itu bukan hadis, itu adalah qaul ada seorang tokoh perubatan sezaman dengan Rasulullah. Harith bin Harith Abi Kaladah nama dia. Ada yang menyebutkan walaupun itu bukan hadis Nabi, maksudnya benar. Kerana perut ini sumber segala penyakit. Kalau kita tidak mengawal makan, sebab itu ada ungkapan daripada kita tidak makan sesuatu kerana takut akan penyakit, lebih baik daripada kita makan kemudian kita cari ubat. Kita tak nak makan kerana datangnya penyakit, takut kerana datang penyakit kita tak makan. Lebih baik daripada kita makan, datang penyakit kita cari ubat. Itu disebutkan oleh hukama, kebanyakan orang-orang yang bijak pandai.
ummul adawiyati qillatul akli. Pokok atau apa ni, pokok kepada ubat itu adalah kurangkan makan. Wa ummul adabi, pokok segala adab, qillatul kalami. Ini masya-Allah, qillatul kalami, kurangkan bicara kita, tuan-tuan. Orang itu akan kekal masturun, akan kekal misteri, akan terjaga wibawanya, akan terangkat karismanya kalau kurang bicara. Ini bahkan saya suka mengkaji dan mencari perbahasan-bahasa psikologi. Kita kalau nak kekal misteri, kenapa seorang ayah itu lebih disegani oleh anak kerana kurang bicaranya? Kerana apabila seseorang gemar berbicara, dia akan menampakkan dua hal. Seseorang itu sudah mengeluarkan perkataan, maka akan terbongkarlah siapa dirinya, dan akan menampakkan dua hal, satu pandai, satu bodoh. Kalau tak nampak pandai, nampaklah bodoh. Maka hati-hati. Sebab itu kursus yang paling mahal di barat saat ini, kursus mengajarkan manusia bercakap. Kerana disitulah terhimpunnya personality manusia. Tuan-tuan tahu kenapa interview dipanggil untuk bercakap? Modalnya adalah bercakap. Kalau sekadar nak ditentukan pandai ataupun kurang pandai, itu cukup dengan pencapaian akademik. Tetapi tetap dipanggil, itu tidak ada jaminan dipanggil. Boleh jadi yang kurang cemerlang itu diterima bekerja kerana melihat komunikasi. Bahkan alat yang paling utuh untuk menyampaikan risalah kebaikan, lisan. Ini yang digunakan Allah sewaktu menghantarkan bantuan kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Nabi Musa itu orang yang berprinsip tegas. Siapa yang ditentang Nabi Musa? Fir'aun. Apa yang dijadikan sebagai bantuan, Allah berikan bantuan kepada Nabi Musa? Harun alaihi salatu wassalam. Apa kelebihan Harun? Petah bicara. Yang berprinsip tegas Musa, adiknya. Yang hebat bicaranya Harun, abangnya. Lewat sedikit dia angkat menjadi Nabi lagi Rasul, tetapi kerana berdampingan dengan adiknya Musa alaihi salatu wassalam melawan Fir'aun. Fir'aun itu orang kanannya itu bukan main lagi, orang-orang yang bijak pandai, Haman dan yang lain-lain. Bahkan Qarun sezaman. Qarun itu sezaman. Bahkan Qarun itu pernah ada riwayat sampai kepada kita ulama dalam kalangan Bani Israel, asal abid, orang yang paling miskin di zamannya, tapi yang paling banyak sedekah. Asalnya Qarun itu, ya. Menarik kalau kita kaji tentang Qarun. Tetapi ditenggelamkan Allah kerana larut dalam kekayaan, sombong dengan kekayaan. Bahkan ada kajian, ada satu kawasan yang tenggelam itu keseluruhan pada tenggelamnya harta Qarun. Itu luas, bukan main lagi. Maka pokok kepada adab itu qillatul kalami. Jagalah perkataan-perkataan kita itu. Ramai manusia nanti akan dihumban ke nerakanya Allah kerana tidak pandai memilih perkataan. Kebahagiaan datang daripada pandainya memilih kata. Tetapi juga kerancuan dalam masyarakat juga kerana gagal dalam memilih perkataan yang keluar daripada lidah dan lisan kita. Bergaduh suami isteri disebabkan apa, tuan-tuan? Perkataan. Anak kita jauh daripada pemahaman yang benar, jauh daripada sifat yang benar. Datang daripada mana, tuan? Perkataan. Maka bukan sesuatu yang mudah. Perkataan harus dikeluarkan itu. Bahkan Quran itu sesuatu yang disebut Al-Qur'u. Quran itu kan daripada asal katanya Al-Qur'u, sesuatu yang berbunyi. Tetapi kalau sesuatu yang berbunyi datang daripada suara, daripada Al-Qur'u, berubah istilahnya dan jadi qira'ah, sesuatu yang disebut. Sesuatu yang disebut lengkap dengan keterangan, lengkap dengan susunan, ada mesej yang lengkap, terbaik disebut dengan Quran. Tapi kan banyak. Kalau nak dikhususkan tambah alif lam, Al-Quran. Apa ini Al-Quran? Dzalikal kitab la raiba fi hudal lil muttaqin. Wa ummul ibadati, apakah pokok ataupun induk kepada ibadah? Qillatuz dzunubi, sedikitnya maksiat.
Maka kalau ada orang rajin ibadah juga dalam waktu yang sama tekun maksiat, maka itu tidak ada hasilnya. Karena induk pokok kepada ibadah itu adalah sedikitnya maksiat. Kalau kita nak ukur keberhasilan dalam ibadah kita, dalam salat kita, ukur maksiat, kecenderungan kita bermaksiat sudah hilang ataupun tidak. Kalau masih ada, maka hasil daripada ibadah itu kurang. Kerana ibadah itu seolah pagar kita daripada bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah dah bagi ya. 1 minit ni. 3 minit ni. Habisnya dia. Wa ummul ibadati qillatudz dzunub. Induk ibu kepada ibadah itu adalah sedikitnya maksiat, sedikitnya dosa yang kita lakukan. Kalau kita dalam kehidupan seharian kita, setiap orang boleh mengukur daripada kehidupan seharian berapa peratus yang sifatnya ibadah, berapa peratus yang sifatnya perkara-perkara yang sia-sia, berapa peratus perkara yang maksiat, diukur. Kalau sama banyak, maka banyakkan istighfar, banyakkan memahami, dan banyakkan belajar, dampingi, dekati orang-orang yang boleh menegur kita di saat kita bermaksiat kepada Allah. Wa ummul amani, dan pokok segala cita-cita, keinginan setiap manusia itu selagi masih ada hayatnya, maka ada cita-citanya. Apakah pokok kepada cita-cita? As-sabru, sekali lagi sabar. Tidak ada sesuatu pun yang bakal kita dapatkan melainkan harus melalui jambatan sabar. Nak pandai tuan-tuan harus dengan sabar. Nak fasih baca Quran, sabar. Untuk dapatkan anak yang salih dan salihah, sabar. Ini diajarkan oleh Nabi. Itu Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim, puluhan tahun kahwin. Di saat kita diuji dengan musibah, bilakah kita akan dapatkan kebaikan itu? Bilakah kita akan merasakan sesuatu hikmah itu? Setelah kita melalui pahitnya sabar. Kullu syai' hikmah, kullu hikmah rahmah. Setiap sesuatu itu ada hikmah. Setiap hikmah yang datang itu ada rahmat. Rahmat itu satu daripada maknanya solusi. Kan Nabi menyebutkan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rasulullah itu ada sebagai rahmat. Paling kurang kalau bicara rahmat, Rasulullah sebagai penyelesaian apa-apa masalah, kita kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabar dalam kita berhadapan dengan ujian dan musibah yang melanda. Kalau kita merasa penat, ada orang yang lebih penat daripada kita. Kalau kita merasa sedih, ada orang yang menakung sedih sepanjang kehidupan. Satu waktu sezaman dengan Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, Nabi Nuh itu pernah dikabarkan sezaman dengan itu ada seorang wanita yang baru kehilangan anaknya, masih kecil, menangis meronta-ronta sehingga kan dilaporkan kepada Nabi Nuh, ya Nuh, ada seorang ibu tua dah, dia meratap menangis kehilangan anaknya, kecil lagi anaknya. Didatangi oleh Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, ditanya oleh Nabi Nuh, kenapa wahai ibu kamu menangis? Ya Nuh, aku ini menunggu untuk dapatkan anak lama, dah dapat anak, masih kecil meninggal. Ditanya oleh Nabi Nuh, berapa umur anakmu yang masih kecil itu meninggal? Kecil lagi ya Nuh, 300 tahun. 300 tahun masih kecil. Nah, berpadananlah kerana Nabi Nuh itu 1050 tahun umur. Dan aku meratap kerana dia meninggal dalam keadaan dia tidak sempat, masih kecil, tidak sempat beribadah dengan banyak kepada Allah. Lalu keluarlah kalimah-kalimah daripada mulut Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, maukah kamu aku khabarkan? Nabi Nuh berkata kepada ibu tadi, maukah kamu aku khabarkan? Nanti setelah kita akan datang satu kaum, satu bangsa manusia yang umur kehidupannya tidak kurang daripada, tidak lebih daripada 100 tahun. Lalu terkejut wanita ibu tua tadi. Wah, beruntungnya kaum itu. Sangat beruntung kaum itu. Kenapa kamu katakan beruntung? Kerana umurnya mereka itu singkat, maka tidak bermaksiat kepada Allah. Umur rata-rata 60 ke 70 tahun, tidak lebih daripada 100 tahun. Ibu tadi mengatakan kaum ini beruntung kerana mereka tidak sempat bermaksiat kepada Allah. Dijawab Nabi Nuh, bahkan mereka lah yang paling banyak bermaksiat. Di mana mereka tinggal? Tanya ibu tadi.
Adakah mereka tinggal di bawah-bawah pokok, di tepi-tepi gunung, dalam gua, tepi air? Nabi Nuh alaihi salatu wasallam bertanya, kenapa kamu katakan begitu? Kerana umur mereka singkat, tidak sempat membangun rumah bangunan. Kata Nabi Nuh, bahkan mereka lah manusia yang menghambat pagi petang siang malam membangun bangunan tinggi, rumah yang besar-besar. Maka wanita tadi pun bersyukur, dan ketahuilah kaum itu adalah kaum yang diutuskan Nabi dan Rasul yang terbaik akhir zaman. Siapa yang dimaksudkan? Kita lah tuan-tuan. Umur singkat, maksiat banyak, 60 ke 70 tahun. Kalau 300 tahun masih kecil. Kita yang kalau sempat 300 tahun, letak duduknya hidung pun lupa dah tuan-tuan. Hidung begitulah tuan-tuan ya. Harus ada kesedaran supaya kita melewati hidup-hidup ini dengan acuan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekadar itu, dan saya ingin merakamkan pada kesempatan ini selamat hari raya Aidilfitri minal aidil wal faizin, dan kita melewati hari-hari dalam bulan Syawal ini dengan penuh kesyukuran. Ambil manfaat masa ini untuk saling bermaafan di antara satu sama lain, kerana itu sifat daripada orang yang Allah siapkan syurga baginya. Wal afina 'anil nas, memaafkan kesalahan orang lain. Kalau ada orang lain pernah buat salah kepada kita, maafkan. Kalau kita pernah buat salah kepada orang lain, minta maaf. Siapapun dia, minta maaf. Dan jagalah kerukunan kehidupan di sini. Mudah-mudahan kerukunan yang kita jagai di sini akan bernatijah kepada sekali lagi kita akan berkumpul di dalam syurga Allah. Kalau ada kesempatan waktu yang lain, insya-Allah kita akan menyambung mengambil mutiara ilmu di dalam kitab Nasaihul Ibad. والله الموفق إلى أقوام الطريق. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.